Natkrivanje postojećeg olimpijskog bazena u Podgorici, koje Ministarstvo javnih radova planira uskoro, otvorilo je pitanje gdje će građani tokom ljeta koristiti otvoreni bazen. Zbog toga je glavni grad započeo proceduru određivanja lokacije za izgradnju novog. Suština priče jeste da što prije uđemo u određivanju lokacije za novi otvoreni bazen kako nam Podgorica ne bi ostalo bez otvorenog bazena, jer u klimatskim uslovima u gradu u kojem mi živimo je ogromni broj naših sugrađana koristi kapacitete otvorenog bazena. Razmatra se više lokacija, kaže Nikčević, uglavnom u okviru sportskog centra Morača. Jedna od mogućnosti je prostor na kojem se nekada nalazi otvoreni bazen, a na kojem su danas padel tereni. Sekretar za sport navodi da podaci iz liste nepokretnosti pokazuju da se predmetna parcela i dalje vodi kao građenje bazena, zbog čega postoji mogućnost da se razmatra i rekonstrukcija nekadašnjeg otvorenog kupališta. I negdje tražili smo informaciju od sportskih objekata, jer imamo tu potpisan 17. godine ugovorni odnos između sportskih objekata i Košarkaškog saveza u dijelu, kada je planirana bila izgradnja tada BMX dvorane i dobili smo odgovor da u samom tom ugovoru ne nalazi se parcela na kojoj je bio stari otvoreni bazen. Tako da razmišljamo naravno i u toj lokaciji. Da li će novi otvoreni bazen biti izgrađen na novoj lokaciji ili će biti obnovljen nekadašnji u okviru sportskog centra Morača, trebalo bi da bude poznato nakon analiza nadležnih službi i odluke gradskih organa.